Kedamtang busik nipay krener kebani Japarang su cultural complex along Karbi News Live 24/7 Ningkan isi kechok arni kepamanpo. Sonsi kedamtang busik nipay krener kebani Japarang su cultural complex along Karbi News Live 24/7 Ningkan isi kechok arni kepamanpon. Bangso amai long CEO akehai alang lipen si mai cari ponlo. Bangso amai along aluhi aman pen nang Citong Dun District Press Club of Karbi Anglong President Diganto Teron Working President Daniel Son B lapen Ari Sanghu atum nang Citong Dun lapen Pusang Tidi Press Club President Judno Singh B KSA President Arnam Langpi Branch Pen Anderson Teron Karbi Anglong Women Justice Forum President Secretary News Karbi News Live 24/7 along Advisor atum Citong Dun si bangso amai along RDP dun lo lapen kuson si perangki atum ke klaim kedam nang jima puta thanpon lapen Karbi News Live 24/7 along klaim kedam abang putina phanta certificate sta pipon lo laski klaim kedam kemi ponsen ji aphan CEO ka hain pensita chithan pon lo news laki apor teng pinangji lapen perangki atum sita apor teng pen news nanglu nangji anlote itim news abang apor teng pen pilong puta alam cethan cimung po CEO kon kin boleh ho baki bang mau coba ke plan nak Tapi sonsi ini cuma kelo abu. Kese songjapu lapen Japajan long sangti hidi dumyo sangti langsung Women Justice labang soal nak anam pi labang so Women Justice aro amai pi lapen ratong chumbang pi adumen Anglong harampe ahin den lapi News Live 24/7 long ke claim tu correspondent ke doa na tu hanta Ningkan isi Karbi News Live 24/7 amang kethek pado pajiri ko Prasi pini Karbi Anglong News Live 24/7 kecheng si bar anniversary ke Tatalon ahir jume nilitum la media team hoi pen Karbi Anglong rat phastami pajir lo la pension si pini dak japra langsu made don surya klamalong la so program mission be si pachun long lo la pen kadu kavi non pachun dia da phi la so me long kadu kavi itum chithan chimum long lok media tum ko sonsi ke claim ke dam nai la pension si alang le tum Ningkan si ngong ka chipaduk la song thek bang galang tum pini mission ben thek long lo la song taxi nilihin penalang tum kewang journey sami la song tak thak ke claim bon bom thek ji la ben Karbi Anglong ara da phan akimi tuar ke japon thekji lapen birta klarda ka birta paklang thekji phan nili hin pelang tum han stame huge me budget no pini nili tum ladak Karbi News Live 24/7 long pini an Ningkan si kechok lo na sini tum ladak Karbi News Live 24/7 pen kachup hapon chief guest kai Diganto Teron District Press Club of Karbi Anglong President lapen Working President AGS lapen Finance Secretary lapen Women Justice atum stami iltulon na Citong Dun lapen Arnam Langpi Branch pen na Citong Dun Anderson Teron alang stami na Citong Dun lo nasi pini nilitum bangso Karbi News Live 24/7 along Ningkan si kechok along kadwe na Citong Dun an phan stami nilhin pen kadom pi pajig lo kadom pini pen nilitum Ningkan si kechok lo nasi Iwain lang ani pen nilitum bangso Karbi News Live 24/7 an se here to me nang ipidun je phansi kadwe phan stami nilhin pen chuning ri lo